Buinesere a ducj, soi Roberta, la cusine di Patrizio, e chi i sin a Prissinins. Chistu al è il flum Stele, dulà che Patrizio al vignive a pescjâ cul zio Bruno. Chiste e je la passerele. E chistu al è il Marinaretto, che lu à fat Mussolini. E jere la palestre dulà che a vignivin i fruts a fâ il sabato fascista. E chi su la sinistre a scuminze la nostre place, chel in font che i jodês al è il Canevon, il vecjo essiccatoio dal paîs. Chiste e je la place di Prissinins. Il cjampanili, la nostre glesie. A sinistre la cjase dai nostris nonus, dai nonus di Patrizio. Chi e je nade sô mari. Soi un pôc in cuintrelûs. No si viodarà nuie. Ma insome. Chi a destre i vin il municipi. Come che i varês podût sintî, jo no feveli il furlan che a vi insegne la vostre mestre a la lezion di furlan. Chel chi al è il furlan da la Basse. Però al è plui simpatic di chel da Cjargne. No ni mancje nuie, nancje i cignos. Cumò i zin un pôc fûr dal paîs, che al è un altri biel puest che i vuei fâvi viodi. Adès da la place i zin viers Lignan. Chiste e je la strade che a parte fûr dal paîs. Su la destre, davant dal ristorant, e je la mê cjase vecje, chê zale, cu la terasse. O chi. I jeri a stâ une volte o chi di piçinine, cuant che Patrizio al è vignût da la Argjentine. Mê none a faseve li patati fritis e lui al rivave in biciclete, al vignive drenti e i diseve: «None Giuditte, ce profum di patati fritis! Patrizio, dome une, mi racomandi, eh!» «Sì, none, no sta vê pensêr.» Al vierzeve il fassolet di nâs, al emplave il fassolet e al scjampave vie come une fusete. Sin cuasi rivâts. Chiste e je la strade che a parte a Lignan. Adès i zirìn e i zin ta une glisiute che si clame la Madone da la Nêf. Vi fâs balâ un pôc, magari vi ven di butâ fûr, ma a vâl la pene. E chiste stradute tal mieç dai pins. Al è un puest cuiet, trancuil, silenziôs. Chi a vegnin in tancj a sposâsi. Al è o no un spetacul? Moris. Pecjât che e je sierade che no pues menâvi drenti. Però par fôr a è za un spetacul. A è sul flum. Speri che chiste piçule gjite tal paîs di Patrizio a vi sedi plasude. E vuei ringraziâvi tant par dut il ben che i vês volût a Patrizio. Grazie di cûr. Mandi. Mandi a ducj.